Ofisialmente entrega uma naroman ba povu iha aldeia Sarema, suku Babulo, postu administrativu Same, munisípiu Manufahi. Serimónia entrega uma naroman ba povu iha aldeia Sarema ne'e realiza iha sesta-feira, loron 26 fulan Maiu tinan 2023, postu administrativu Same, munisípiu Manufahi. Benefisiáriu husi aldeia Sarema, suku Babulo, Jacinta da Costa, agradese tebes ba oitavu governu konstitusionál ne'ebé halo ona uma di'ak ba ninia família hanesan faluk ho oan na'in-haat. Mane ne'e ida kedua sai tiha eskola. Ba eskola. Tanba hanesan be, hanesan tangin labele. Ne'ebé keti la basa ren, keti la mahu sai di kan. Sena ke tangin ha'u la ba ha'u eskola. Jadi keti sai di kan. Mana uluk seidauk hetan uma ne'e hela ho sé? Hela, ha'u hela ho nia apá sira. Labarik na'in-haat ne'e, boot tinan hira, ki'ik tinan hira? Sira ki'ik. Boot tinan 20 tahun. Ki'ik? Ki'ik 11 tahun. Jadi, ita mak sei hela ka, atu fó ba ema hela? Ha'u mak sei hela. Ho labarik na'in-haat. Buat naran kompletu? Jacinta. Jacinta saida? Jacinta Jesus. Tinan? Tinan. Administradór Postu Administrativu Same, Adelino de Araújo Costa hateten, uma naroman ne'ebé ofisiál entrega ona ba benefisiáriu hamutuk na'in 12. La hatene saida mak iha uma ne'e laran, ne'ebé ita seidauk hatene. Depois orsida ita loke, no ohin minutu ida-ne'e kedas, uma ne'e sai ona propriedade Señora Jacinta ninian. Propriedade Señora Jacinta ninian, ne'e hanesan uma propriedade privadu, ne'e ka? Propriedade privadu, utiliza uma ida-ne'e ba ita-nia moris tomak. Aban-bainrua karik ita laiha karik, fó fila fali ba ita-nia jerasaun, ita-nia oan sira para bele utiliza. Ne'e mak kbiit no kbiit ne'ebé mak, kapasidade ne'ebé mak governu iha para atu bele fó. Bazeia ba ida-ne'e mak ohin ita bele inaugura. Tanba ne'e nia husu ba benefisiáriu sira atu uza uma ne'e ho didi'ak no labele fó fali ba oan no bei-oan sira mak hela fali. Partisipa iha serimónia ne'e Diretór PNDS Munisípiu Manufahi, reprezentante Diretora Sentru Solidariedade Sosiál Munisípiu Manufahi, xefe aldeia, ekipa PNDS no benefisiáriu sira. Husi Manufahi, reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.